silapha into eyenzeka phaa kunyanga siwota kudala siyibona, kudala nisiva ngayo, kudala kulimale imoto zabantu, kudala imiphefumlo emininzi iphulukana nemizimba yayo phaya ngento eyenziwa sisiqu endicinga uba sivile uba sisiqu bangubani into nento eyethileyo abantu ukimizi evaliweyo apho utata wakhona wabulawa, apho umama wakhona naye wabulawa. Ithetha ukuthi loo nto le ithetha ukuthi nawo sinabantwana abazingedama phantsi kwegama lalo mntu ubizwayo, phantsi kwegama likakhatha. Eyona nto ingamandla apha kuwo kuzama ulungiselela abakhweli aba, kuba into eyenzekayo ezi zinto zonke zenzeka zichaphazela umkhweli, zichaphazela ukhatha, zichaphazela inqwelo mafutha ezitshiswayo zamalungu ebusuku kuye kube kungekho mntu. Kunzima ke ngoku namapolisa usibuza uba ngaba yizani nento eniyivileyo sisebenza uyi-SA because ezi zinto zenzeka ebusuku inantsika amaxesha amaninzi. Azikwazi ke ngoku uma sithi hayi kwenzeka ngohlobo nohlobo nohlobo. Apha sinike i-police station elapha enyanga iintsuku ezi-7 uba ngaba sisiphendule. Into ke ngoku ethetha ukuthi usoka kwethu apha sawudiskasa sisikhokhela uba sithini ke ngoku ngomso ubheka phambili okanye namhlanje ubheka phambili emveni koba sibone siselapha.